probleemi ja juba kolmas kriminoloogia on valmis. Oh shit, see on destruktiivne, pass lööb rauna maa, see pole debiilne, päris ohtlik just kui tundmatu, millest tule ja mõne väikse liitsi perse mõneks ajaks sulle. Oh kuulo, just püüd jälge, seda esindan ma, mis kahjuks tsensuuri taha jääb pidama. Kui mul on pohkui, mida perse pead teha, iga üks otsustab, mis tema jaoks on hea. Ja kui sul lits sulle ütleb, et sa oled nõme, saadada perse vahelduseks hõppis proovida õde, selgita välja mu meetod, mikrofonis rapu, see mõeldud sulle, kes sa hassi kakud või juul hoopis piid või LSD just see, mis mind sulle kuulatavaks teeb või ka siis, kui see nii ei ole. Sa kuula seda soundi leiad, pole kini kole, läbi elada see väike slängi lõik, su perse ohpiks täna toon ja see pole veel kõik. Ära kuule, kui see sound on sinu jaoks vaid piin, võt nõnda moodi, kui meil nüüd ilma loodi ja siia toodi, et läbi elada üks väike katse. Võt nii, Tamme linnast ma pärit ja ära mu hinge kallal näri, sest teen rohkem lärmi kui heavy metal. Siiski rap on mu etalon, me elame maailmas, kus miski pole seadus. Ma pole prohlen, paljud küsivad, kus kadun headus, vaid nende peades üks kindel on deviis. Kui ajad närvi, saabub surm siis. Ja ka sina pois, kui mängid lolli nii, siis su perse küljest saab mind lahti vaid poliis. Ja nii see elu, kes sul siis käib, kui noorele meele maailm teisiti näib. Selle asemel, et minna kooli saada haridus, leida töö, hoopis lihtsam on ju käte töö. Kell on kolm ja sealt ta tuleb, vajutab päästikut ning ta silmad sule. Kas see plaan on ka tuttav sulle? See pärast, et kuuldi ei aja mulle, kõike valitseb me ümber ju raha. Tahaks näha kedagi, kes ütleb, et ta ei taha. Paljud hoiavad mikrofoni, siit moraal võistus pole, oma tööde pokaal ja õrn kõrv on just see, kellele kuuldi sound südame ja taki tee. Täna puhtalt ja tsensuurita see kõlab, üle doseerid prügi pea, viib minema su õlad. Just nii sina noor Eesti mees, tahad relva lasta päev olla jama sees. Anna minna, kuidas sulle meeldin nüüd, kui kõrvaklapid peast püüd minu prelüüd. Ning ma kostun põhjas kõuna länest itta ja ära mulle sa aja sellist sitta, et sa ei tea, mis on funksi sulle, seda ma toon, ning kriminoloog ja onnes täna selleks looks. Õrt on jumala õige, ei ole mõtet ajada mingit paska mingisugusest jamast. Kuidas me teid kõike armastame, kuidas teie armastate meid, see me käivit jama. Ei ole mõtet ajada mingisugusest paska, sest kõik on nüüd perses.